Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co tam widzisz? Jedną z moich ulubionych postaci w panteonie bóstw, demonów, duchów kaszubskich jest niejaka Borowa Ciotka. Borowa Ciotka to jest taka starsza pani, która oczywiście chodzi po lesie, ma czerwoną jak kora sosny sukienkę i wianek, czy bardziej diadem z szyszek na głowie. Zazwyczaj ma koszyczek i wygląda jak taka zwyczajna babulinka, ale nie jest zwyczajną babulinką, jest panią kaszubskiego lasu. Oczywiście dobrotliwą panią, dobrą panią, taką panią, która jak zobaczy zlęknione, zagubione dziecko, to weźmie je do siebie, nakarmi i wyprowadzi na dobrą drogę, w sensie odprowadzi do domu. Borowa Ciotka jednak nie zawsze bywa łagodna i nie zawsze bywa sympatyczna. Nie ma litości dla szkodników, dla tych, którzy szkodzą w lesie, niszczą zieleń, niszczą drzewa, zabijają zwierzęta. Tutaj Borowa Ciotka jest bez litości. Borowa Ciotka wtedy zamienia kogoś takiego w jałowca. To jest najbardziej straszny, środek najbardziej radykalny, powiedziałbym. A oprócz tego może wysłać na niego stado żmij, os czy komarów chociażby. Cześć. Robimy inwentaryzację lasów grafowskich, głównie pod kątem włochatki, ale przy okazji chcemy posprawdzać inne gatunki, zwłaszcza suweczka, która jest tak jak włochatka gatunkiem, no takiej można powiedzieć specjalnej troski, dlatego że ona jest umieszczona w załączniku pierwszej dyrektywy ptasiej. To znaczy, mówiąc językiem ludzkim, jest rzadka. Jest rzadka, tak, i generalnie na terenie Unii Europejskiej powinna być szczególnie chroniona, objęta ochroną. A to jest najmniejsza polska sowa? Tak, najmniejsza europejska nawet. No duża jest jaka taka, tak? No jest wielkości, myślę, że szpaka, czyli coś w tym stylu. Ona w przeciwieństwie do innych słów ma mało sowi głos. Jak ktoś potrafi gwizdać, to potrafi naśladować głos suweczki. Teraz słyszę kosy, śpiewaki. Tutaj mamy głos alarmowy właśnie kosa. Słonka przed chwilą właśnie ciągnęła, a było ją usłyszeć. Tam tak pięknie fletowato to właśnie kos śpiewa. Z drozdami, które no, o tej porze jest ich sporo i zaczynają śpiewać, jest problem, bo bardzo często naśladują taką suweczkę i trzeba się nieźle wsłuchać, żeby zobaczyć,
O, teraz słonka leci. Takie chrapanie i cip. A teraz krzyżówka leci. Co się dzieje z tą informacją, że na danym terenie jest jakaś sowa? Po co nam ta informacja? To tak naprawdę zależy od tego, po co ją inwentaryzujemy. W przypadku włochatki i suweczki jest to też gatunek, dla których lęgi są objęte ochroną strefową. Co to oznacza? To oznacza, że w miejscu jej stałego przebywania czy gniazdowania dziupli tworzy się strefę ochronną, w której nie można wchodzić, nie można wykonywać żadnych prac leśnych. Z gatunków strefowych sów jeszcze mamy takiego puchacza. On ma już taką tą strefę zdecydowanie większą, bo to jest bodajże 250 metrów od gniazda. Tworzy się takie strefy. Suweczka, włochatka ma 50 metrów strefy, więc jest to mało, ale wystarczająco, żeby nie ściąć drzewa na przykład z dziuplą. Teraz już przychodzi koniec naszego wabienia suweczki. W przypadku suweczki tak, to jest gatunek dzienny. W ogóle mało osób wie, że mamy również gatunki dzienne sów. Suweczka do takich należy. Jest to gatunek dzienny, którą nie wabimy po zmroku. Ona i owszem może się po zmroku odezwać, ale jest to dla niej niebezpieczne. W momencie, kiedy ją wabimy, może to spowodować, że ona zacznie się odzywać i zdradzi swoje położenie dla innych sów, które na nią polują, typu puszczyk, typu włochatka może polować suweczkę. Tak więc teraz kończymy, zaraz przyjdzie czas na te gatunki nocne, takie typowe. Samo wabienie może być o tyle niebezpieczne, nie można z tym przesadzać. Dla takich potrzeb naukowych, monitoringowych, inwentaryzacyjnych robimy to, natomiast nigdy dla zabawy. W momencie, kiedy zaczynamy wabić, czyli udawać rywala, to my wabimy głosem terytorialnym samca. Więc jeżeli znajdujemy się w terytorium danej sowy, samiec zaczyna reagować. Może zacząć reagować, zacząć się odzywać. Co po pierwsze, w przypadku, tak jak wspomniałem, suweczki zdradza swoje położenie dla gatunków, które na nią polują. Może to być dla niej niebezpieczne. W momencie, kiedy wabimy, często samica schodzi z jaj, dlatego że myśli, że jest to samiec, który przyniesie jej pokarm, bo w okresie lęgowym samica cały czas siedzi na jajach, samiec poluje i ją dokarmia. Ona wychodzi wtedy z takiego gniazda, zaczyna go szukać, zaczyna się odzywać. W tym czasie może się zdarzyć, że po prostu kuna to wykorzysta i wejdzie do dziupli i zniszczy lęk. Jest wiele elementów, które powodują, że takie bezmyślne, tak jak ostatnio coraz częściej ma to miejsce, takie bezmyślne wabienie powoduje, że jest to dla nich po prostu niebezpieczne. Jak chodzisz po gospodarstwach, odczuwasz jeszcze ten lęk przed sobą, ten taki jakiś zabobonny, no lepiej, żeby nie było tu sowy, bo zwiastuje jakieś nieszczęście? Niestety tak, aczkolwiek coraz rzadziej. Jakby z roku na rok to się troszkę zmniejsza z tego względu, że no te jednak przesądy to dotyczą osób takich starszych, które jeszcze za młodu gdzieś tam się nauczyły od swoich matek i babci. Tak więc coraz rzadziej. Natomiast i też zauważam na przykład taką przychylność, taką ogólną społeczeństwa. Natomiast zawsze taka przychylność kończy się w momencie, kiedy nie jest to w interesie człowieka. Wczoraj było ciepło. Chcę powiedzieć, dlaczego
to może robimy. Lis stał się dominującym szkodnikiem na terenie właściwie całej Polski. I aby przywrócić jakąś równowagę i ochronę zwierzyny drobnej, podjęliśmy taki program, bo to nie jest akcja, to jest program, który w tej chwili obejmuje również koła, które są na terenie Polski. Możemy powiedzieć z dumą, że na Kaszubach, my Kaszubi jesteśmy trzecim okręgiem na terenie Polski po Wielkopolanach, po Łodzi, którzy taką akcję podjęli. Mamy za to też również uznanie. Warto się tym pochwalić, że jako jedyny zarząd okręgowy PZŁ, nasz zarząd w Gdańsku, posiadamy własną hodowlę kuropatwy, czym się naprawdę szczycimy. Ja pomijam oczywiście ośrodki hodowli zwierzyny, które są prowadzone przez Polski Związek Łowiecki, ale takie małe hodowle, które produkują czy wychowują kuropatwy do reintrodukcji czy do restytucji, no to posiadamy jako jedyny zarząd. No i myślę, że tym warto się pochwalić, stąd też nasze zaangażowanie w odstrzał lisów, czy jakby czynności, które też no, próbujemy poczynić, żeby wyeliminować też inne drapieżniki, no ale to już nie zależy od nas, tak? Chcemy wszystko robić zgodnie z prawem. Należymy również do koła Bielik, elitarnego koła, naprawdę wspaniałego koła Bielik Sławno. I tam na uroczystościach 50-lecia tego koła dowiedziałem się od Wielkopolan poznańskie, że oni właśnie na całym terenie województwa wielkopolskiego polują na szkodniki łowieckie, czyli głównie na lisa. Królem polowania został Sebastian Hopa z koła łowieckiego Łabędź Kartuzy. 40 lisów, 1 kuna. Zapraszamy po odbiór nagrody. Gratuluję. Co tu wręcza sukcesu? Tu proszę wręczać, my tylko podajemy. Komisji Hodowlanej oraz zwierzyny drobnej, proszę bardzo, żeby służył może do następnych łowów. Kaszubska przyroda zachwyca swoim naturalnym pięknem, magią, która znajduje wyraz w kulturze. Dzisiaj staramy się ją chronić. Traktujemy jako część naszego dziedzictwa, ale także z niej korzystamy na różne sposoby. Obyśmy czynili to pamiętając, że gdy zapomnimy o jej dobru, przyszłe pokolenia nam tego nie wybaczą.